Siemka, ja jestem Adacho i gdy lata temu nagrywałem swoją pseudo-recenzję Dragon Balla GT, zdenerwowałem wiele osób, ze względu na to, że oprócz oczywiście wielu szczerych opinii, mówiłem też sporo kocopołów. Więc nic w tym dziwnego, że trochę osób się na mnie zdenerwowało albo stwierdziło, że gadam totalnie od rzeczy. Ale ostatnio obejrzałem Dragon Balla GT po latach i trochę zmieniłem swoje postrzeganie tej serii. Być może ja się zmieniłem, być może wraz ze mną zmieniły się moje gusta, może po prostu dojrzałem, albo może stałem się bardziej nostalgiczny, a może po prostu przez te lata naoglądałem już się tak dużo syfu, że zacząłem doceniać tę serię. Dragon Ball Daima to jest seria, którą myślę, że śmiało i bez żadnego gryzienia się w język można nazwać Dragon Ballem GT Akiry Toriyamy. Naturalnym było to, że po zobaczeniu pierwszych zapowiedzi, w których zobaczyliśmy, że bohaterowie zostaną zamienieni w dzieci, skojarzenia z serią z 96 roku nasunęły się same. Ale tak jak wstępny koncept mógł się wydawać podobny, tak osadzenie tamtej historii w nieznanym nam do tej pory i owianym tajemnicą aż od sagi Buu, Królestwie Demonów, sugerowało, że będzie tutaj znacznie więcej różnic niż podobieństw. Cóż, różnic na pewno było sporo, ale wtedy nawet w najdzikszych snach nie spodziewałem się, że ta seria wprowadzi recykling Super Saiyanina 4. Byłem tego tak pewien, że nawet założyłem się z wami o to i ten zakład z Kretesem przegrałem. Byłem tego pewien ze względu na to, że Super Saiyanin 4 swoją koncepcją ani trochę nie wpisuje się w charakter historii w Dragon Ball Daima. No ale porównania do Dragon Balla GT, i tak już liczne do tej pory, jedynie się nasilały. A ja w tym całym zgiełku uświadomiłem sobie jedną rzecz. Że ja tak na dobrą sprawę nie jestem w stanie nawet stwierdzić, która z tych dwóch serii podoba mi się bardziej. GT, które postawiło się w roli bezpośredniego następcy Zetki, czy może Dragon Ball Daima, które niby też podążało za Zetką, ale z racji, że było tworzone już wiele lat po Dragon Ballu Super, fani próbowali łączyć Daima właśnie z tą serią. Nie byłem w stanie odpowiedzieć na to pytanie nie dlatego, że trudno było mi wybrać na przykład lepszą wersję Super Saiyanina 4, albo bardziej angażującą wersję historii, czy serię lepszą pod kątem wizualnym. Po prostu zapomniałem, co w Dragon Ballu GT działo się w tych odcinkach pobocznych, tych odcinkach między dużymi wydarzeniami, a one tak naprawdę bardzo często budują szkielet serii i często wpływają, a może nawet decydują o ogólnym wrażeniu z seansu. Mały Goku, podróże po kosmosie, drażniąca Pan, SSJ4, Baby, Super 17, Dragon Fist, Smoki Cienia, Gogeta, Genkidama, zakończenie i może jeszcze Dan Dan. To jest zestaw rzeczy, które przeciętny fan może wymienić, gdy zostanie zapytany o to, co zapamiętał z Dragon Balla GT. Ale to jest za mało, żeby sprawiedliwie ocenić całość i tym bardziej porównać tę całość do innej serii, z której pamięta się najmniejsze szczegóły, bo po prostu oglądało się to niedawno, kilka tygodni temu. Dlatego właśnie postanowiłem obejrzeć Dragon Balla GT jeszcze raz. I do tej pory wrzuciłem wam na ten temat 4 filmy omawiające każdą sagę osobno. Wyszła z tego drobna seria z podsumowaniem każdej sagi, z moimi świeżymi przemyśleniami, ale dziś chciałbym podsumować tę przygodę i jednocześnie odpowiedzieć na pytanie, od którego wszystko się zaczęło. Która seria jest lepsza? Dragon Ball GT czy Dragon Ball Daima? Rola GT była jasno rozrysowana od samego początku. Ta seria nie udawała kogoś, kim nie jest. Premiera odbyła się praktycznie po zakończeniu Zetki i mimo braku większego wpływu Akiry Toriyamy na scenariusz, bo jeśli chodzi o wpływ Akiry Toriyamy w ogóle na Dragon Balla GT, on był jaki był. Nagrałem na ten temat kilka lat temu film, więc odsyłam was do tamtego materiału. Ale i tak scenarzystom serii udało się wpaść na świetne pomysły. I to akurat jest plus, chociaż jednocześnie ściśle związany ze sporym minusem. Bo czymś, co o Dragon Ballu GT mówi się do dzisiaj, to jest pomysły z wielkim potencjałem, ale słabo lub średnio zrealizowane. I jeśli by dość niesprawiedliwie próbować podsumować serię w kilku słowach, to można byłoby na tym poprzestać, ale nie chcę tego robić, bo sprawa jest bardziej złożona. Tak, w sadze smoków aż prosiło się o to, żeby większą rolę odegrały postacie pokroju Uba, Gohana, Gotena czy Trunksa, zwłaszcza skoro przeciwników jest też więcej. Tak, w sadze Super 17 mogliśmy dostać ciekawe interakcje między postaciami powracającymi z piekła, a ziemskimi wojownikami, na przykład Vegeta i Nappa. Tutaj żadnej ciekawej rozmowy nie było. Cell i Gohan, oddział Ginyu i nawet Krillin i tak dalej, i tak dalej. Zwłaszcza, że widzieliśmy tam też postacie z filmów kinowych, takie jak na przykład Cooler. No ale chociażby saga Baby'ego. Pomysł na wskrzeszenie dzielących niegdyś planetę z Saiyanami i mogących mieć do nich słuszne pretensje Cufulian.
Przejmowanie ciał ziemian i wykorzystywanie ich aktywnie w fabule. Bulma pomagająca Baby'emu przemienić się w Ozaru, potem lecząca go promieniami, Dandy i Popo zdobywające smocze kule, Gohan, Goten, Trunks jako przejęci przez pasożyta wojownicy. Następnie transformacja Goku w SSJ4, czyli formę, która swoją genezą i wyglądem bezpośrednio nawiązuje do sajeńskiego dziedzictwa, z którym Baby przecież tak uporczywie walczył. Sama transformacja przecież następująca poprzez Goku spoglądającego na ziemię, czyli miejsce, które go wychowało i w obronie którego tyle razy walczył. Nie była to saga idealna, bo były momenty głupkowate, jak na przykład przestrzeń Sugoroku, albo nudne, jak na przykład generyczne wymiany pocisków ki i ciosów między Baby a Goku, które tylko spowalniają akcję i nie prowadzą do niczego wielkiego. Natomiast czy nazwałbym tę sagę, mówię o sadze Baby'ego, niewykorzystanym potencjałem? Nie. Nie jest to oczywiście saga, która wykorzystała swój potencjał w 100%, ale wskażcie sagę w Dragon Ballu, która wykorzystała swój potencjał w 100%. Nie wiem, najlepsze sagi w Dragon Ballu, Namek, saga Saiyan, to są sagi, w których oczywiście można wymienić minusy i w których można byłoby powiedzieć, że są przestrzenie, gdzie można coś poprawić, ale porównujemy tutaj praktycznie do absolutnego szczytu w historii Dragon Balla. To są najwybitniejsze sagi w historii DB i Dragon Ball GT nie musiał się zbliżać do tego poziomu. GT nie musiało być wybitne, a momentami było naprawdę bardzo dobre i nie mówię tylko o sadze Baby'ego i pojedynczych momentach z sagi Smoków. Pierwsza saga zaczęła się trochę na siłę i tutaj mamy kolejne podobieństwo do Dragon Ball Daima. Nowy zestaw Smoczych Kul, które niby leżały sobie nietykane od lat w Pałacu Kamiego i nikt ich nigdy nie widział, nie wspomniał o nich, nie używał ich, gdy były potrzebne, a okazało się, że Północny Kaio i tak o wszystkim wiedział. Początek historii pisany na kolanie i będący słabym usprawiedliwieniem chęci twórców do zmiany Goku w dziecko. Wypięcie się na postacie Gotena i Gohana też nie było najbardziej satysfakcjonujące, zwłaszcza że rezolutna i momentami zbyt energiczna Pan potrafiła dawać się we znaki nie tylko towarzyszom podróży, ale również widzom. Natomiast gdy kurz po mniej więcej dwóch pierwszych odcinkach opadł i dostaliśmy tę próbę, jawną próbę nawiązania do pierwszego poszukiwania Smoczych Kul z pierwszego Dragon Balla, to ja to kupiłem. Ja tę próbę kupiłem. Pod żadnym względem nie była to historia wybitna, ale oglądając przygody na pierwszych planetach bawiłem się naprawdę dobrze. Humor, kreska, lekka fabuła, podróżniczy klimat, drobne perypetie naszych bohaterów i nawet postać Jiru. To było przyjemne. To było przyjemne wprowadzenie do serii, chociaż miało ono też swoje gorsze momenty. Lud, Doltaki, planeta M2, mimo że obfitowało to w większą ilość walki, a nawet transformacje, to zdecydowanie lepiej wychodziło serii pisanie historii komediowych niż tych skupionych na, w cudzysłowie, poważnych antagonistach. Seria miała kilka świetnych momentów, które pod względem wizualnym wyróżniały się na tle reszty, ale jeśli chodzi o ocenę całości, to mogę powiedzieć, że jest ona zadowalająca. To nie była seria, przy której zapamiętałbym jakieś buble, a wydaje mi się, że to jest spełnienie planu minimum. Sorry, że to zrobię, bo nie miałem zamiaru tego robić, ale jeśli porównalibyśmy Dragon Balla GT do Dragon Balla Super, być może to jest kwestia tego, że Dragon Balla Super inaczej, w inny sposób analizowałem. To wychodziło na bieżąco i tam przyglądałem się wielu szczegółom, ale jestem w stanie przypomnieć sobie w Dragon Ballu Super chociażby sceny, które wyglądały tak katastrofalnie, zresztą w Dragon Ballu Z też, prawda? To nie jest tak, że żadna seria nie ma takich scen, prawda? Ale w Dragon Ballu GT, nawet jeśli coś takiego było, to nie zapadło mi w pamięć. Oczywiście zdarzały się buble, zdarzały się odcinki, przy których budżet był mniejszy, ale nie pamiętam jakiejś przeraźliwie źle narysowanej sceny. Tak jak mówię, plan minimum seria wykonała. Oczywiście to były inne czasy, animacja powstawała w inny sposób, animatorzy nie mieli do dyspozycji takiego sprzętu jak teraz, więc porównywanie sfery wizualnej dwóch tworów z zupełnie innych epok nie jest do końca sprawiedliwe. Ale w sumie co z tego? Ludzie porównują te dwie serie takimi, jakie one są. Jeśli Dragon Ball Daima jest nowszą serią, to nie jest jej wina. Tak samo jak winą Dragon Balla GT nie jest to, że jest starszą serią. Na pewno powstawały w innych czasach i trzeba to brać pod uwagę, ale można nadal jasno powiedzieć, co podoba się bardziej. Jednak aspektem, który można porównać nieco bardziej sprawiedliwie, powiedzmy na bardziej równych zasadach, jest fabuła. Chociaż i tak nie do końca. Dlaczego nie do końca?
Dragon Ball GT składa się z 4 praktycznie niezależnych od siebie sag, a co za tym idzie, mamy większą ilość głównych antagonistów. Dragon Ball Daima to tylko 20 odcinków, które opowiadają jedną historię od A do Z. Więc czy mam porównać na przykład najlepszą sagę GT, czyli jej sufit do Dragon Ball Daima, czy najgorszą jako podłogę, a może wyciągnąć średnią? Jeśli oglądaliście kilka dni temu mój ranking sag, w którym odświeżyłem moje oceny wszystkich sag w Dragon Ballu, też biorąc pod uwagę Dragon Balla GT i mangę, bo ten pierwszy ranking wychodził praktycznie 6 lat temu, jak jeszcze nie mieliśmy kilku sag. Swoją drogą też odsyłam was do tego filmu, jeśli go jeszcze nie widzieliście. Poświęciłem dużo czasu na przygotowania, bo odświeżyłem sobie całego Dragon Balla. Tak czy siak, jeśli go oglądaliście, to wiecie, które sagi cenię sobie bardziej niż Dragon Ball Daima i które sagi cenię sobie mniej niż Dragon Ball Daima. Natomiast Dragon Ball Daima to jest seria z jednym i tym samym głównym antagonistą. I w przypadku tej serii to jest prawdopodobnie jej największa wada, bo ten antagonista to Goma. Postać, która do tej roli kompletnie się nie nadaje. Stworzył problem, którego nie było, a potem bohatersko go rozwiązał, zsyłając na siebie grom. Nieudolnie balansował między postacią gagową, a próbującym budzić respekt mięśniakiem. Inni przestrzegali przed jego umiejętnościami. Wiecie, nie oceniajcie książki po okładce. Natomiast my tych umiejętności nigdy nie zobaczyliśmy. Bo to, co robił Goma, to nie wiadomo, czy to była jego siła, czy coś, co dostał za darmo z racji założenia trzeciego oka. O Dragon Ball Daima nagrałem niezliczoną ilość filmów. Od analiz zapowiedzi, przez omówienie odcinków, nawet parodie, teorie, dyskusje, aż na pełnoprawnej recenzji kończąc. Jeśli widzieliście chociaż kilka, to pewnie wiecie, jakie rzeczy w Daima mi się podobały, a jakie nie. Więc w szczegóły po raz enty wchodzić nie będę, ale porównując chociażby tego przytoczonego Gomę do antagonistów w Dragon Ballu GT, to chyba tylko Doltaki wypada gorzej. Postacie takie jak Zunama, Hei Shenron, bracia Para, czy niezbyt lubiany przeze mnie Super 17, chociaż to jest bardziej kwestia sagi niż samej postaci, one zaskarbiły u mnie większą sympatię niż gość, na którego niestety byliśmy skazani od początku do końca. A można było tego uniknąć, prowadząc nieco ambitniej wątek, nomen omen, ambitnego, albo przynajmniej tak określonego przez innych Degesu. Gdyby Degesu założył trzecie oko, mielibyśmy, i zacznijmy od tego, co mówią, że liczy się najmniej, ale nadal się liczy, lepiej wyglądającego Villaina. Gościa, który ma powiązania z naszymi bohaterami, no bo jest bratem Shina. Satysfakcjonujący plot twist. Goma znika, na jego miejsce wchodzi ktoś, kto odkupuje się na sam koniec serii, chociaż trochę zamazując swoje żałosne skomlenie sprzed kilku odcinków. Dawno żaden Dragon Ball nie miał tak koszmarnie źle napisanej postaci, która znaczyłaby tak dużo, jak Goma. A jak to się mówi, dobra saga wymaga dobrego antagonisty. No, nie zawsze, bo taki 21 Tenkaichi Budokai w Dragon Ballu to jest klasa sama w sobie, ale wiecie, o czym mówię. Tam nie było antagonisty w ogóle, a nie, że był, ale był kiepski. Tutaj, w przypadku Dragon Ball Daima, całe anime traci na tym, że jesteśmy na tego klauna skazani. Więc na pewno GT to zrobiło lepiej i to w każdej sadze. Natomiast plusem Dragon Ball Daima w porównaniu do GT jest to, że bohaterowie wrócili do dorosłych ciał i nie na samym końcu serii. Pod koniec, tak, ale mogliśmy zobaczyć trochę akcji dorosłych Goku i Vegety. GT wprowadziło dorosłego SSJ4 Goku, ale pozostało przy małym Goku we wcześniejszych transformacjach. Moim zdaniem to błąd. Po sadze Cool, a właściwie to po sadze Baby'ego, bo to się łączyło, powinniśmy dostać jakiś timeskip, życzenie o powrocie Goku do normalności i myślę, że to zamienienie Goku w dziecko, co jest swoją drogą rzeczą, którą ludzie wytykali tej serii, że to było być może na początku ok, ale potem już powinno wrócić do normalności. Ten problem zostałby rozwiązany. Odbiję piłeczkę i powiem o rzeczy, którą teraz GT zrobiło lepiej. Eksploracja świata. Jest to o tyle bolesne, że wobec GT nie miałem wielkich oczekiwań w tej sferze, a wobec Daima tak. GT mogło wprowadzić dosłownie byle jakie planety i w sumie tak się stało. I musieliśmy to zaakceptować. A Daima określiło się, że będzie opowiadać o poniekąd znanym nam już Królestwie Demonów, które zawsze budziło w społeczności wiele domysłów i ekscytacji. A tutaj mamy tak. Okej, tu jest Morze Ciemności i nie możesz tam wpaść, bo nie wyjdziesz i już. A co tam jest? Nieważne, nie pytaj. Tutaj masz miasto Megasów, ale możecie zobaczyć je tylko z daleka, bo nie mamy budżetu, żeby tam pójść. Tutaj masz robaczki fuzyjne, tutaj masz robaczki na oparzenia, tutaj masz robaczki na ból głowy, tu takie, tu śmakie, ale spoko, użyjecie tylko tych, które działają praktycznie jak Senzu, które oczywiście wszyscy znają. Tutaj postacie są uciśnione i noszą przeraźliwe obroże, które uniemożliwi...
A nie, czekaj, Shin już się zdjął, okej, to nieważne. A z tego świata pochodzą Glindowie, czyli rasa z jedną z najbogatszych historii w multiversum Dragon Balla, ale nie polecimy na ich planety, no bo nie ma czasu. Raimus stworzył wszystkie planety, ale jest tak ważną postacią, że prawie zapomniałem o nim, jak wymieniałem te rzeczy. No, a tu jest Piccolo. On po prostu jest. I tak można wymieniać i wymieniać. I wtedy rodzi się pytanie, czy to Dragon Ball GT jest tą serią, o której w pierwszej kolejności można powiedzieć, że miała świetne pomysły, że miała potencjał, ale go nie zrealizowała? Można tak powiedzieć. O ile obok nie stoi Dragon Ball Daima. Bo skala zawodu w kontekście otwierania furtek i nie wchodzenia w nie, skala pokazywania świata zza szyby autobusu, skala robienia smaka, a potem grania na nosie widzom jest znacznie większa w najnowszej serii DB. Ta seria oczywiście ma swoje plusy i przewagi nad Dragon Ballem GT. Lepiej zanimowane i poprowadzone walki, przyjemniejsze modele postaci, lepsze traktowanie form Super Saiyanina 2 i 3, albo w ogóle mocne strony, takie jak humor, czy ciekawe poboczne postacie, takie jak Kadan, Majin Ku czy Arinsu, ale całość sprawia wrażenie niedokończonej historii, na którą wpadł Toriyama, ale której nie chciało mu się pisać na serio tak, żeby naprawdę usatysfakcjonować fanów. GT się starało. Być może czasem wiało nudą, być może czasem śmierdziało to jakimś słabym fanowskim pisarstwem, ale było czuć, że twórcom zależało, żeby chociaż te historie jakoś spiąć w całość. Też nie wykorzystała momentami swojego własnego potencjału, ale mimo tego, że to jest seria starsza, być może rysowana i animowana z mniejszym animuszem, pisana nie przez Akirę Toriyamę, to uważam, że Dragon Ball GT całościowo jest lepszą serią niż Dragon Ball Daima. Tak, to przy 19 odcinku Dragon Ball Daima darłem się jak małpa, kiedy Goku z siebie zrywał koszulkę, a echo ryku Masako Nozały dudniło mi w słuchawkach. To był moment, w którym znów poczułem się jak małe dziecko i za to jestem tej serii wdzięczny. Tak, to walkę z 8 odcinka nazwałem arcydziełem i powiedziałem, że przejdzie do historii DB. To w 12 odcinku klaskałem w dłonie i śmiałem się do ekranu, jak Vegeta po raz pierwszy odpalał SSJ3. Dalej podtrzymuję to wszystko, co mówiłem o tamtych odcinkach. Tylko wiecie, co łączy siłę tamtych momentów? Obraz. Sfera wizualna. Animacja. Kreska. Być może muzyka. Ten przysłowiowy hype, który kocham mieć w sobie, oglądając Dragon Balla, ale staram się pamiętać, że on rzadko tyczy się fabuły. No, w 10 odcinku się tyczył, jak pokazali Raimusa, ale to był tylko kolejny zawód, bo skończyło się to tak, że dostaliśmy garść informacji dosłownie ze strony głównej wiedzy bezużytecznej.pl i praktycznie do niczego to nie prowadziło. Daima jest serią o kilka poziomów lepszą, jeśli chodzi o sferę wizualną, ale jak miałaby nie być, skoro powstawała w innych czasach i na innych zasadach. GT ruszyło od razu po Zetce, nie miało takiego budżetu ani technologii. Mimo wszystko nadal tej serii udało się zrobić to, czego Daima nie potrafiło. Postawić jasną i akceptowalną przez widza granicę między powagą a humorem oraz w sposób satysfakcjonujący podopinać niektóre wątki. Piccolo jako strażnik piekła, Goku odlatujący na Shenlongu, zniknięcie kul jako konsekwencja dotychczasowego stylu życia naszych bohaterów, nowe pokolenie wojowników. Nie chciałbym, żeby na moją ocenę wpływał poziom wstępnych oczekiwań, bo Dragon Ball Daima oczekiwałem dużo, a dostałem mniej niż bym chciał, znacznie mniej. Natomiast od Dragon Balla GT po latach oczekiwałem raczej mało. Momentami dostawałem więcej niż zakładałem, a momentami tak samo mało jak się spodziewałem. Ale parafrazując słowa Piłata, co on powiedział, powiedziałem. Dragon Ball GT moim zdaniem jest lepszą serią niż Dragon Ball Daima. Co wy na ten temat sądzicie? Jeśli chodzi o podsumowanie Dragon Balla GT, postanowiłem, że ten film, czyli porównanie Dragon Balla GT i Dragon Ball Daima, jednocześnie połączę z drobnym podsumowaniem Dragon Balla GT. Myślę, że większość tych szczegółowych myśli, które miałem oglądając Dragon Balla GT przy danych scenach, przekazałem wam ostatnio, więc jest to podsumowanie całego Dragon Balla GT, ale również porównanie tych dwóch serii. Czy macie jakieś przemyślenia na ten temat? Być może też jesteście w stanie się jakkolwiek rzetelnie wypowiedzieć, bo być może macie świeże wspomnienia tyczące się Dragon Balla GT, a nawet jeśli nie, to jestem ciekaw waszego spojrzenia na tę sprawę. Ja nie mówię wam, żebyście myśleli tak jak ja myślę, bo są pewnie wśród was osoby, które Dragon Balla GT lubią mniej niż Dragon Ball Daima, ale chciałbym, żebyśmy zawiązali tutaj w komentarzach kulturalną, rzeczową i merytoryczną dyskusję. Dzięki wam za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało, jeśli tak,
zostawcie lajka i to nie oznacza, że będę na dniach oglądał Bleacha, okej? Dajcie mi spokój z tym Bleachem, bo mi obrzydzacie to anime. Ja go sobie obejrzę w swoim czasie. Dziękuję. Zostawcie suba, żeby niczego nie przegapić i widzimy się niebawem. Trzymajcie się, na razie, cześć. Dziana.